Papa Jeje, Papa Jeje, Papa Jeje. Nyaruka, nyaruka hano, nyaruka. Yewe, ibindi kumengo uriko mpamagara cyane. Urabona ko nzindukanye umwana muri iki gitondo, eh? Wibagiye ko uyu munsi ari umunsi wa le 8 mars, umunsi abagore twidagadura, tukagira ibyo dushaka, fata uyu mwana kwanza. None umpamagaye mfate umwana, umbyuye mu icyo mufate umwana? Fata umwana. Kuma mashuwa nibiki bigufasha mbega uzindu? Ukandiriza umwana. Uzinduke. Ukandiriza umwana turabipfa, niko nakubwiye. Uyu munsi ni le 8 mars, ngoma nja kuraba mama Claude, nja kuraba mama Gigi na mama Soso, tujya gutembera. Uyu ni umunsi abakenyezi twidagadura. Uyu munsi nkeneye yuko bavuga ati mama Gigi cyangwa se mama Jeje yaberewe, kubera ko mfise umugabo w'ibogari nka wewe. Ni nicyo genda fresh. Waheje kurapa nianze ko aho urafata wasuta ubwo bubere, bagiye rero, uragiye urusiga n'uwo mwana uno ruhinja. Menya ko uyu munsi ari umunsi wa le 8 mars. None le 8 mars bababwiye yuko muca mushaka kutwigira ko byinshi. Okay, ntabwo dushaka kwigira ko byinshi. Ndagiye nje kuraba mu mashura, ndabe yuko yamaze kwitegura, sange wogeje ivyombo. Uyu mwana umushyire muri pot, abanze yitegure neza, ubanze uje mu vyombo byose ubiringanize, aha kumbuga uharinganize, wabyumvise? Uze kumesurira kariya gasiripe kajya nkunda kwambara buri munsi, umesurire na ya sutiye, wabyumvise? Kandi ndagiye sange wabikoze. 8 mars Ye. Papa Jeje, Papa Jeje. Ibiki mbe? Uwo mugore wese yasaze, byagenze gute? Nyaruka, umvirize. Urabona ibi byombo wataye ngaha, iyi mikubuzo, ibipapuro byose byuzuye mu muryango. Ubu rero ntacyo mbwira, ntacyo uri bumbwire yuko jewe nogenda kuri wowe mars siga ibintu bijagaraye nk'uku kumbuga. Umwana wawe wamwoze. Uzi mu mategeko iyi nzu ni wayubatse cyangwa inzu nayubatse? Niwe wayubatse, ariko uyu munsi ndakubwira ibyo nshatse, kuko niwashaka kunkorako leta niza kukwifatira. Umwana wamwogeje? Umwana araryamye, arasinziriye. Araryamye, okay. Nimba riraryamye rirasinziriye, jewe ngomba nje kuraba na mama Natasha, mama Labomba na Noma, mama Giswicinobe hamwe na mama Shabula Chula. Ngomba nje kubaraba. Hama kubera ko nsize mama Claude bari ngaho kwibarabara, reka nje kubabwira ko nsize umugabo yamaze gutegura, agomba mpa amafaranga kugira nze kubasohokana. Nimaze iminsi ntanywa akayeri yo. Ati ibi bintu kwanza ubyinjiza indani. Wowe mars y'uno munsi urabona n'ikibazo. Sa okay, jewe nagiye ngoma nje kuraba mu macabura, hama nce ngaruka nze gusanga wahejeje byose, icuma amafaranga nigire gutembera. Ariko mama Jije, uri kuza hakiri kare basi. Ndaza. Turabizi ko uno munsi ari Kuza. umunsi w'iwanyu. Ndaje, nta Ariko umenye kibazo. ko tuza kubisubiramo, uze kutari ya masaha ukunda gutahira. Amahera ubure yashira ahabona. Uri Mana y'akandi karyo, uri Mana ihindura ibihe. Abatabizi nimuze ndababwire ko uyu munsi ari le 8 mars. Papa Jeje, Papa Jeje, Papa Jeje, Papa Je, Papa Jeje, Papa Jeje. We nibiki umugenzi rwamo mwigamye? Chéri, wabonye rero. Ndaguhamagaye nk'amasaha ashika nko mu 10 utaranyitaba. Ubu rero kubera mwarose uwo munsi wa nyumba ari uw'imasi, nyumba ari ibiki, ubu rero ugomba guca unyifata umwanya wose. None amasaha 5 yose ndiko ndaguhamagara utanyitaba. Amasaha 5 uri kubampamagara, none iyi nzu niwe wayubatse, n'inzu nayubatse? Wayubatse. Hama nari mvuye kubwira ba mama Claude, ndabwiye ba mama Chula, ndabwiye ba mama Soso ko tugomba tuje kuri le 8 mars. Hama rero chéri, ikintu cari gisigaye mu mafaranga nze kubasohokana, kubera ko kuri le 8 mars heza aribo bari bansohokanye. Ukeneye amafaranga kugira ngo nze kubereka ko ndi mama Jeje. Ntari uze mama. Kubemeza kuri mama Jeje. Nze kubemeza, ndabereke yuko bose ndabarenze. Ukeneye Nkeneye amafaranga. Ukeneye amafaranga. Ewe, twarabahinyuye. Ubu rero mugende gusohoka neza bikecuru, ugende ukubite ibyo ukubita, uze kuja amasaha yo wishaki. Ukeneye amafaranga yawe w'imasi, amafaranga yawe w'imasi mpava ndaguha ubu nyene kirazira. None ushaka ko nahukana? Waho uja hehe? Ushaka ko nahukana, bibwiye abanyagihugu bose babimenye. Ahubwo nyamba iyo migambi bavuye kukubwira bajya bakecuru, inzu ndanyarutse. Bibwiye abanyagihugu bose babimenye. Nk'umugabo. Ugomba unyirukane. Wabyumva? Ndaguha nk'umuntu w'umugabo, wabyumvise? Injira indani, nyarutse, injira hano indani. Ngo ukeneye ngo amafaranga yawe w'imasi, wabyumva? Aho uravuye hariya rero, le 8 mars zari zakira si zuba. Le 8 mars twabonye yuko ubu abagore bagiye muri le 8 mars baba bagiye mu bumaraya, ntabwo baba bagiye mu ma le 8 mars. Ubu rero zo le 8 mars ni zakira, ntabwo ari zuba. Muze muramenya ibintu ara.